Ырӑ вӑхӑт пултӑр. Иртсе пыракан эрнери чи паллӑ пулӑмсене аса илетпӗр. Эфирта хыпарсен тишкерӗвӗ. Ҫывӑхри ҫӗршывсене илес пулсан Чӑваш Ен ытларах Казахстанпа тата Беларуҫпе лайӑх хутшӑнусем тытса пырать. Пирте туса кӑларнӑ япаласен пысӑк пайне шӑпах унта ӑсатаҫҫӗ. Ку таранччен йӗркеленнӗ суту-илӗве анлӑрах тума эрне пуҫламӑшӗнче Шупашкарта Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тата Беларуҫ Республикин элчи Олег Исаев тӗл пулчӗҫ. Кӑҫалхи 5 уйӑхра икӗ республикӑн суту-илӳ ҫаврӑнӑшӗ 40 миллион ҫурӑ долларпа танлашать. Пӗлтӗрхинчен 2% яхӑн ӳснӗ. Беларуҫ Республикине Чӑвашри предприятисенче кӑларнӑ таварсемпе тивӗҫтернисӗр пуҫне вӗрентӳ учрежденийӗсем те тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеҫҫӗ. Асӑннӑ тӑрӑхра чӑваш наципе культура пӗрлешӗвӗсем те хӳтлӗх тупнӑ. Ҫапла суту-илӳпе экономика, наукӑпа техника тата культура тӗлӗшӗнчи ҫыхӑнусене ятарлӑ саккунпа ҫирӗплетнӗ. Малашнехи ӗҫ-пуҫа йӗркелемешкӗн Ҫитес уйӑхра пирӗн делегаци ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе белоруссем патне ҫитсе килме палӑртать. Кӑҫалхи тата ҫитес икӗ ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес ыйтӑва правительство ларӑвӗнче пӑхса тухрӗҫ. Кӑҫал Чӑваш Республикин хысни 2 миллиард та 200 миллион тенкӗ ӳсӗ. Тупӑшсемпе тӑкаксен шайлашӑвӗ пирки малалла тӗплӗнрех. Бюджетри укҫан 443 миллионӗ сывлӑх сыхлав тытӑмне ӗҫлеттерме кайӗ. Васкавлӑ та паха медицина пулӑшӑвӗ паянхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри. Чӑваш Енре ядерлӑ медицина центрне хута яма палӑртаҫҫӗ. Васкавлӑ пулӑшу паракан ҫичӗ автомашина туянӗҫ. Шупашкар районӗнчи Карачура ялӗнче ҫӗнӗ фельдшерпа акушер пункчӗ хута кайӗ. Вӗрентӳпе культура учрежденийӗсенче ӗҫлекенсен ӗҫ укҫи ӳсӗ. Ӑна валли хыснара тата 135 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ял хуҫалӑх тытӑмне аталантарма та пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма улшӑну кӗртесшӗн. Чрезвычайлӑ лару-тӑру сиксе тухсан 112 номерпе шӑнкӑравламалла пулӗ. Пӗр номер полиципе те, пушар е медицина службипе те ҫыхӑнтарӗ. Васкавлӑ пулӑшу службисене чӗнмелли тытӑма ӗҫе кӗртме 31 миллион тенкӗ пӑхса хӑварнӑ. Ӗмӗрхи ыйту, ҫулсем. Ялта пурӑнакансемшӗн уйрӑмах ҫивӗч вӑл. Республикӑри ҫул-йӗр фондне 167 миллион тенкӗ уйӑрӗҫ. Укҫа-тенкӗпе Вӑрмар, Комсомольски, Елчӗк, Тӑвай, Вӑрнар ял тӑрӑхӗсенчи ҫулсене юсаса ҫӗнетӗҫ. Ял таврашӗнчи ҫулсене ҫӗнетме республика тата федераци хыснинчен те укҫа илме май пур. Транспортпа ҫул-йӗр министерствине заявка тӑратмалла. Вӗсене ҫулталӑкра пӗрре пуҫтараҫҫӗ. Бюджет инвестицийӗпе сад тата Ҫӗнӗ хула микрорайонсенче ҫӗнӗ шкулсем хута яма палӑртнӑ. Ҫӗнӗ хулара ҫавӑн пекех тата тепӗр ача пахчи ҫӗкленӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина пӗлтернӗ тӑрӑх, хушма тупӑша шута илсен республика хыснин тупӑш пайӗ кӑҫал 43 миллиард та 190 миллион тенкӗпе, тӑкакӗ 44 миллиард та 413 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев кашни тенкӗ шутра пулнине, укҫапа тӗллевлӗ тата вӑхӑтра усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Халӑх хуҫалӑхӗнче тата кулленхи пурнӑҫра мӗнле специалистсем сумлӑрах та ятлӑрах? Республикӑра пурӑнакансене юхӑнчӑк ҫуртсенчен куҫарас программа еплерех пурнӑҫланса пырать? Ҫак ыйтусене Михаил Игнатьев ирттернӗ канашлура сӳтсе яврӗҫ. Аслӑ тата вӑтам пӗлӳ шайӗнчи професси паракан вӗрентӳ учрежденисемшӗн утӑ, ҫурла уйӑхӗсем яланхиллех хӗрӳ тапхӑр. Ир пуҫласа каҫчен кунта йышӑну комиссийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Енре 28 учреждени ҫамрӑксене професси шайӗнчи вӑтам пӗлӳ парать. Абитуриентсем валли кӑҫал 10,000 те 400 ытла бюджет вырӑнӗ уйӑрнӑ. Аслӑ вӗрентӳ учрежденисем республикӑра 13. Тӳлевсӗр майпа вӗсенче 2,000 те 800 ҫамрӑк вӗренме пултарӗ. Вӗсем ытларах электроэнергетика, электротехника, экономика, менеджмент, юридици факультетӗнче суйласа илеҫҫӗ. Ҫавӑн пекех автомеханиксемпе сварщиксен, поварсемпе кондитерсен профессийӗсене вӗренме кӗрес текенсем те ҫулсеренех ӳссе пыраҫҫӗ. Ларура пӑхса тухнӑ тепӗр ыйту – юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене юрӑхлине куҫарасси. Чӑваш Республикин строительство министрӗ Владимир Михайлов пӗлтернӗ тӑрӑх, паянхи кун тӗлне 9,5 ытла ҫынна хӑтлӑ кӗтеслӗ тунӑ. Асӑннӑ программӑн тӑваттӑмӗш тапхӑрӗ кӑҫал авӑн уйӑхӗ тӗлне вӗҫленмелле. Кунта Канаш, Куславкка, Комсомольски, Ҫӗмӗрле, Етӗрне тата Шупашкар районӗсем, ҫавӑн пекех Ҫӗмӗрлепе Шупашкар хулисем кӗреҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле илсен тата тепӗр 180 ытла ҫуртра пурӑнакан 3,000 те 300 ҫын хӑтлӑ кил-ҫуртлӑ пулӗ. Ял хуҫалӑх аталанӑвӗн ыйтӑвӗсене эрнекун Елчӗк районӗнчи сӳтсе яврӗҫ. Ҫӗр ӗҫченӗсем 2017-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринчи ӗҫ-хӗле пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑҫал пӗрчӗллӗ тата пӑрҫа йышши культурӑсене 554 000 гектар ҫинче акса хӑварнӑ. Ку пӗлтӗрхинчен 4 000 гектар ытларах. Кӗрхи культурӑсене 105 000 гектар ҫинче акса хӑварма тӗллев лартнӑ. Ҫӗр ӗҫченӗсем уйсене тухса унти лару-тӑрупа та паллашрӗҫ. Тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Пурте йывӑрлӑхсемпе кӗрешме хатӗр пулмалла. Ҫавӑнпа эрнекун утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче Михаил Игнатьев республикӑра чрезвычайлӑ лару-тӑру тесе пӗлтерчӗ. Хӗрӳ вырма пуҫланиччен кашни ҫулах Атӑлҫи тӑрӑхӗнче уй кунӗ иртет. Хальхинче ҫӗр ӗҫченӗсем Чӑваш Енре, Ҫӗрпӳ районӗнче тӗл пулчӗҫ. Ӗҫлӗ уява Раҫҫейри ял хуҫалӑх ӑстисем, хӑмла ӳстерекенсем, сӑра вӗретекенсем хутшӑнчӗҫ. Тӗп ыйтусенчен пӗри хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси пирки пулчӗ. Елизавета Зайцева тӗплӗнрех хыпарлать. Ҫӗрпӳ районӗнчи Раҫҫей ял хуҫалӑх академийӗн Чӑваш Енри наукӑпа тӗпчев институтӗнче 250 тӗслӗ хӑмла туса илеҫҫӗ. Плантаци 15 гектар йышӑнать. Элитлӑ сортсенчен пӗр гектартан 20-25 центнер хӑмла пуҫтараҫҫӗ. Кӑҫал тӑтӑшах ҫумӑр ҫуни ҫӗр ӗҫченӗсене пысӑк ҫухату кӳме пултарать. Хӑмла ӑстисем ҫавах та гектартан 10-15 центнер пуҫтарса илес тӗллевлӗ. Хальлӗхе кунта симӗс ылтӑна алӑпа пуҫтараҫҫӗ. 6 метрлӑ хӑмла аврисене трактор прицепӗ ҫине хураҫҫӗ. Унтан ӑна ятарлӑ комбайн патне илсе каяҫҫӗ. Малалла йӑлтах машина тӑвать. Сапакасене уйӑрса пӗр каҫ типӗтет. Симӗс ылтӑна вырӑнти Чӑваш хмельпром предприяти туянать. Хӑмлана типӗтсе Раҫҫейӗпех ӑсатать. Пӗрчӗлесе тирпейленӗ хӑмлана ытларах кӑмӑллаҫҫӗ сӑра вӗретекен заводсем. Акӑ Германирен туяннӑ ятарлӑ техника сехетре 1500 килограмм хӑмла типӗтме май парать. Пахалӑхлӑ чӑваш хӑмлине ҫӗршыври предприятисене те сутма палӑртаҫҫӗ кунта. Патшалӑх енчен льготный кредит тетпӗр. Льготный кредитсем пулсассӑн 5%-лӑ эпир илме хатӗр 100 миллион таранах укҫа-тенкӗ, чтобы ҫак 2-3 ҫул хушшинче хотя бы тепӗр комплекс кӑларса 20-30 гектар хӑмла ҫитӗнтерсе унтан пӗр 40-50 тонна хӑмла илсе хамӑр предприятинче перерабатывать туса сутса тата малалла аталанасшӑн. Чӑвашсем ӗҫлеме ҫеҫ мар, савӑнма та вӑхӑт тупаҫҫӗ. Ҫӗрпӳсем чӑваш ҫӗрӗ ҫине килнӗ хӑнасене тутлӑ та кӑпӑклӑ сӑрапа сӑйларӗҫ. Пирӗн несӗлсем хӑмлана апат-ҫимӗҫ пӗҫернӗ чухне те чирлесен те усӑ курнӑ. Чӑваш Республикин гербӗ ҫинче те сӑнланнӑ хӑмла. Эппин, пирӗншӗн, чӑвашсемшӗн, уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ ӳсен-тӑран. Питӗ ака тутлӑ, кӑпӑклӑ сӑра тутлӑ пулать. Ӑссине вӗретсен ҫакӑнта шан ҫине ярса ыраш улӑмӗ витӗр юхтаратпӑр. Ыраш улӑмӗ вӑл пӗр тасатса кӑларать. Ҫавӑнпа тасатать. Ыраш улӑмӗ, маттур улӑмӗ каймасть. Ыраш улӑмӗ час сипетмест, тулӑмӗ йӗпенет. Хӑмла лаптӑкӗсене ӳстересси пирки ял хуҫалӑх тытӑмӗнче ӗҫлекенсем канашлӑва пухӑнса калаҫрӗҫ. Совет Союзӗ вӑхӑтӗнче Чӑваш Республики Раҫҫее хӑмлапа тивӗҫтерекен регион пулнӑ. Шел те, паян республикӑри хӑмла уйӗсене малтанхисемпе танлаштараймӑн. Халӗ Раҫҫейри туса илекен хӑмлан 90 процентне Чӑваш Енре ӳстереҫҫӗ. Кӑҫал унӑн лаптӑкне 7 процента яхӑн ӳстернӗ. Тивӗҫлӗ ӗҫлекенсене патшалӑх та пулӑшма хатӗр. Паянхи кун вот единый субсиди тетпӗр эпир. Ҫав единый субсидине пула Чӑваш Республики эпир хамӑр ҫак ставкӑсене пӗр гектар пуҫне мӗн чухлӗ тӳлемеллине хамӑр определять тума пултаратпӑр. Пӗлтӗр енчен те ҫав сумма 50 000 ытларах пулнӑ пулсан, паян вӑл 83 000 ытларах. Ҫав мӗн тунӑ затратӑсенчен 80 процентне тавӑрса параҫ паян, паянхи кун. Унсӑр пуҫне вот ӗнер кӑна пӑхса тухрӑмӑр, Чӑваш Республикинче хӑмла пуҫтаракан комбайн тӑвасшӑн проекчӗсем пур, тӑвас текенни пур, илес текеннисем те пур, пулаҫ тесе шутлатпӑр. Ҫавӑнпа ҫак комбайна илекенсене 50 процентне яхӑн каялла тавӑрса пама шантаратпӑр. Хӑмла туса илекенсем ӑна хунавран тытӑнса пиҫӗ пучах таран ҫитӗнтересси ҫӑмӑл маррине аван пӗлеҫҫӗ. Маттур чӑваш несӗлсен ӗҫне чӗртсе яни куҫ умӗнче. Эппин, симӗс ылтӑн тивлетне курӑпӑрах. Нимрен нимӗр тума пулать, тесе ӗнентереҫҫӗ Шупашкар хулин депутачӗсем. Никама кирлӗ мар ҫитменнине таса мар ҫырмасенчен халӑха кирлӗ вырӑнсем хӑтлама пулать теҫҫӗ вӗсем. Ҫакна курса ӗненме пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӳре-шарапа пӗрле Ҫӗнӗ хула таврашӗнчи ҫырмасене ҫаврӑнса килчӗ. Чӑвашсем мӗн авалтан ял е хула таврашне ҫырма-ҫатра е вӑрман хутлӑхӗнче вырнаҫтарма тӑрӑшнӑ. Тӑшманран хӳтӗленме те, шыв-шур ҫумӗнче пурнӑҫа йӗркелеме те аван пулнӑран. Шупашкар та ҫаплах ҫӗкленнӗ. Ҫакӑ вара паян хула депутачӗсене самай шухӑшлаттарать. Шурӑ Шупашкар ҫулсеренех тӑвӑрланса пырать. Ҫитменнине ун лаптӑкӗн 20 процентне ҫырма-ҫатра йышӑнать. Ҫавӑнпа та депутатсен шухӑшӗпе юрӑхсӑр выртакан ҫӗр лаптӑкӗсене тирпейлесе халӑха юравлӑ вырӑн тумалла. Для линейных объектов. Скверсем хӑтлама пулать. Кунсӑр пуҫне Атӑла юхса кӗрекен хура шыва тасатакан станци ҫӗклеме е тӗрлӗ района тӳрремӗн ҫыхӑнтаракан ҫулсем хывма пулать. Хула чиккине куҫарасран, унпа пӗрлех укҫа-тенкӗ ытлашши тӑккаласран сыхланма пулӑшать ҫакӑ. Хӑш-пӗр архитектор ҫак тӗллеве пурнӑҫа кӗртес тесе тахҫанах тӗрлӗ сӗнӳ панӑ. Иван Алексеев калӑпӑр 10 ҫул каяллах коопераци институтӗнчен аяларах вырнаҫнӑ ҫырма-ҫатраран илемлӗ лапам туса хунӑ. Хут ҫинче. Ун тӑрӑх Атӑл ҫыранне тухакан ҫырмана хӑтлас пулсан кунти лапама халӑх курӑк сырса илме памаҫех. Уҫӑлса ҫӳреме ытла шеп вырӑн пулмалла. К нам приходит инвестор. Пӗр-пӗр предприяти е ҫурт-йӗр хӑпартма инвесторсем валли вырӑн шырама тӑрсан пушӑ лаптӑк ҫуккипе пӗрех пулнине ӑнкаратпӑр. Ҫавӑнпа та усӑ курман ҫӗрсене, ҫав шутра 3000 гектар йышӑнакан ҫырмасене, хута яма пулать. Калӑпӑр, Шупашкарӑн виҫҫӗмӗш ҫурма ҫавра ҫулне те ҫакӑнтан яма пулать. Ҫӗнӗ вырӑн шырамасӑрах хула аллинчи ҫӗрсем ҫинче кирлӗ, усӑллӑ хуҫалӑх йӗркелеме пулать. 2018-мӗш ҫулччен хула депутачӗсем ӑҫта мӗн вырнаҫтарсан лайӑхрах пулассине татса паракан проект хатӗрлесе ҫитересшӗн. Тӑван хулана хӑтлӑрах та илемлӗрех тӑвас ӗҫе аслисемпе пӗрлех кӗҫӗннисем те хутшӑнаҫҫӗ. Шупашкарти ача-пӑча аталанӑвӗн Росток центрӗнче ӗҫлекенсемпе вӗренекенсем хӑйсен картишне ҫӗнетмелли проект шутласа кӑларнӑ. Ӑна пурнӑҫлама хула администрацийӗ 500 пин тенкӗ укҫа уйӑрса парать. Ҫӗнӗ сквер мӗнле пулассине пирӗн корреспондент Алена Алексеева тӗпчерӗ. Икӗ ҫул каялла тӗп хулара ӗмӗрти шкул карти ятлӑ грант ҫирӗплетнӗ. Унта хутшӑнса ачасем, ашшӗ-амӑшӗсемпе вӗрентекенсем хӑйсен проекчӗсене пурнӑҫа кӗртме пултараҫҫӗ. Кӑҫал ҫак конкурсра ачасен аталану центрӗ ҫӗнтернӗ. Проекта «Росток пултарулӑх скверӗ» тесе ят панӑ. Пултарулӑх центрне тӗрлӗ ҫулхи ачасем ҫӳреҫҫӗ. Ҫулталӑк ҫурӑран пуҫласа 18-чченех. Малашне вӗсен юратнӑ ӗҫпе аппаланма кӑна мар, центр таврашӗнче канма та май пулать. Чӑваш Республикин тӗп хули Шупашкар федераллӑ национальный проектне аталантарас енӗпе паян активлӑ хутшӑнать. Урамсене илемлетме, ҫӗнӗлетме пулать ҫавӑнта, ӑҫта халӑх инициативи пур. Хула администрацийӗ паян ҫынсене хӑйсене сӗнӗвӗсемпе килме чӗнет. Хула пуласлӑхӗ, унӑн илемӗ паян пирӗн алӑра, Шупашкарта пурӑнакан ҫынсем. Пулас сквер тӗп хулари Пилеш микрорайонта вырнаҫӗ. Вӑл тӑватӑ пайран тӑмалла: концерт лартмалли сцена, спорт вӑййисен лапамӗ, ача-пӑча вылямалли лаптӑк тата фольклор ялӗ. Кашни вырӑна ҫулсемпе тротуарсем илсе пырӗҫ. Ҫумӑрлӑ ҫанталӑкра кунта пылчӑк ҫӑрмалла пулмӗ. Пӗтӗмӗшле ӗҫсене ҫурла уйӑхӗн вӗҫӗнчен туса пӗтерӗҫ. Прокуратура ӗҫӗ-хӗлӗ нумай енлӗ. Вырӑнти хӑйтытӑмлӑх органӗсем, тӗрлӗ харпӑрлӑхри организацисем, обществӑпа политика пӗрлӗхӗсем, должноҫри ҫынсем саккунсене пӑхӑннине тӗрӗслесси тата ҫынсен прависемпе ирӗкӗсене хӳтӗлесе тата асӑрхаса тӑрасси. Чӑваш Республикин прокуратуринче 2017-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринчи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетнӗ май шӑпах ҫав ыйтусене тишкерчӗҫ. Чӑваш Енре халӑхсем туслӑ та тӑнӑҫ пурӑнаҫҫӗ. Республикӑра терроризма тата экстремизма асӑрхаттарас енӗпе ӗҫлеҫҫӗ пулин те ку сисчӗвленмелли самантсем ҫуккине пӗлтермест, терӗ Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Финанс институчӗ Раҫҫей регионӗсен бюджечӗн уҫӑлӑхне тӗпченӗ. Чӑваш Ен Атӑлҫи тӑрӑхӗнче виҫҫӗмӗш вырӑнта. Ӗҫ укҫине вӑхӑтра тӳлеменнипе ҫыхӑннӑ парӑм тӑватӑ хут чакнӑ. 2017-мӗш ҫулӑн пӗрремӗш ҫурринче ҫынсене 100 миллион тенкӗ парса татнӑ. Кунта прокуратура тӳпи те пысӑк. Чи пысӑк ҫитӗнӳсенчен пӗри – влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсене халӑх шанать тата ӗненет. Ку вара чи пахи, палӑртрӗҫ ларура. Чӑваш Республикин прокурорӗ Василий Пословский коррупцие хирӗҫ кӗрешесси хальхи ҫивӗч ыйтусенчен пӗри пулнине палӑртрӗ. Пысӑк пайӗ патшалӑх тата муниципалитет программисене пурнӑҫланӑ чух бюджет укҫи-тенкипе тӗллевсӗр усӑ курнипе, коммуналлӑ хуҫалӑхри йӗркесӗрлӗх, сӗтев илнипе ҫыхӑннӑ. Прокуратура ӗҫченӗсем коррупци ҫулне пӳлес тесе тӗрлӗ профилактика ӗҫӗсем, тӗрӗслевсем ирттереҫҫӗ. Айӑплисене саккунпа килӗшӳллӗн явап тыттараҫҫӗ. Ют пурлӑха хапсӑннӑ, халӑх ҫӳрекен вырӑнсенче тунӑ усал ӗҫсем сахалланнӑ. Уҫӑмлатайман преступленисен шучӗ икӗ хут чакнӑ. Ҫак кӑтартусемпе республика Раҫҫейри регионсен ретӗнче тӑваттӑмӗш вырӑн йышӑнать. Йӗрке хуралӗнчи пӗрремӗш ҫур ҫул пӗтӗмлетӗвӗсемпе шалти ӗҫсен министрӗ Сергей Неяскин паллаштарчӗ. Хӑрушӑ тата уйрӑмах хӑрушӑ преступленисен шучӗ чакнӑ. Йӗркене пӑсакансене тытассипе, вӗсене тупса палӑртассипе Чӑваш Ен Атӑлҫире малтисен шутӗнче. Наркотик тата пуҫа минретекен хутӑшсем сутассипе Чӑваш Ен вирлӗн кӗрешет. Ку енӗпе ултҫӗре яхӑн преступлени тупса палӑртнӑ. 9 килограмм наркотик туртса илсе ӑна тӗп тунӑ. Анчах ҫӗнӗрен те ҫӗнӗ наркӑмӑш шутласа кӑларни вӗсене сиенлӗ хутӑшсен шутне кӗртменни тепӗр чухне йӗрке хуралҫисен аллине ҫыхсах хурать. Вӑрттӑн услам тӑвакансенчен 35 пин литр суя алкоголь туртса илнӗ. Ку пӗлтӗрхинчен икӗ хут нумайрах. Кӑҫал республикӑри ҫулсем ҫинче 570 ытла авари пулнӑ. Вӗсенче 60 ҫын пурнӑҫӗ татӑлнӑ. Пӗлтӗрхи ҫур ҫулпа танлаштарсан инкексен шучӗ чакнӑ-ха, анчах та ку вӑл лӑпланмалли сӑлтав мар. Водительсем хатӗрлекен шкулсене ҫӗнӗлӗхсем кӗртесси пирки, ачасене автобуспа турттарас йӗркесене ҫирӗплетесси ҫинчен нумай калаҫаҫҫӗ. Ҫӗнӗ йӗркепе шкул ачисене илсе ҫӳрекен автобуссен 10 ҫултан кивӗрех пулмалла мар. Вӗренӳ ҫулӗ пуҫланиччен вӗсене пурне те тӗрӗслесе тухмалла. Унсӑр пуҫне ачасем асӑрханӑр акци ирттермелле. Пӗчӗккисене ҫул-йӗр правилисемпе аса илтерсех тӑмалла. Тӗттӗмре ҫутатакан паллӑсемпе тивӗҫтермелле. Шел пулин те пирӗн ҫулсем ҫинче ӳсӗр водительсен йышӗ чакман. Инкексен пысӑк пайӗ вӗсене пулса сиксе тухать. Юлашки ҫак эрнере эпир питӗ пысӑк мероприяти ирттертӗмӗр ҫул ҫинче ӳсӗр ҫӳрекенсене тытнисем те питӗ нумай, 65 водитель ытла. Пилӗккӗшӗ ҫакланнӑ уголовно наказуемый деянине ӗнтӗ иккӗмӗш раз ҫак ҫулталӑк хушшинче. Ҫынсем вӗсем, наверное, психологически ӑнланмаҫҫӗ. Ҫул ҫинче кам ӳсӗр машина ҫинче за рулем ларать, вӑл шутлать пирӗншӗн преступник. Ялти халӑх пысӑк трасса ҫине час-часах мотоблоксемпе тухать. Утӑ таврашӗ турттараҫҫӗ, кӳршӗ ялсене хӑнана каякан та пур. Мотоблок транспорт хатӗрӗ мар. Унпа уй-хирте е килти хуҫалӑхра кӑна усӑ курма юрать. Ӗҫлекен вырӑн аякра пулсан ӑна тепӗр машина ҫине тиесе каймалла. Автотранспорт хуҫисем те кашни кун чееленсех пыраҫҫӗ-мӗн. Ӳкерекен камерӑсем ӑҫтарах пулнине астуса ҫав тӗлте майӗпенрех каяҫҫӗ. Ытти вырӑнта йӗркене пӑсаҫҫӗ. Ҫул-йӗр хуралӗсем ҫавӑнпа малашне ытларах куҫса ҫӳрекен камерӑсемпе усӑ курма палӑртаҫҫӗ. Асӑннӑ ҫӗнӗлӗхсем йӗркене ҫирӗплетме те, ҫынсен пурнӑҫне ҫулса хӑварма та пулӑшмалла. Инкек ҫине синкек тенӗ пекех ытларикун Ҫӗрпӳ районӗнчен хурлӑхлӑ хыпар ҫитрӗ. Тапанар ялӗ ҫывӑхӗнче аслӑ ҫул ҫинче кӑнтӑрла тӗлӗнче хӑрушӑ авари пулнӑ. Пысӑк тиевлӗ машина пӗчӗк автобуса пырса ҫапнӑ. Малтанласа палӑртнӑ тӑрӑх, машинӑн кустӑрми шӑтнӑ. Вӑл хӑй пыракан ҫултан пӑрӑнса сакӑр вырӑнлӑ Peugeot автомобиль ҫине кӗрсе кайнӑ. Виҫӗ ҫын вилнӗ, ултӑ ҫын суранланнӑ. Авари пулнӑ вырӑнта йӗрке хуралҫисемпе васкавлӑ пулӑшу службисем ӗҫленӗ, айӑплине палӑртас тӗллевпе тӗпчевсем ирттернӗ. Ҫул инспекторӗсем автомашинӑпа ярӑнакансене те, ҫуран ҫӳрекенсене те питӗ тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Ҫӗршыври транспорт министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, малашне таксистсене тата аякри ҫула ҫӳрекен водительсене вӑхӑтран вӑхӑта экзамена ярӗҫ. Ку вӑл, паллах, ҫул ҫинче пӑтӑрмахсен шутне чакарассипе ҫыхӑннӑ хушма йышӑну. Тӗрӗслеве пилӗк ҫулта пӗрре тухма тивӗ. Машинӑпа ҫӳремелли ӑсталӑха тӑтӑшах ӳстермелли йӗрке пирӗн ҫӗршывра совет влаҫӗ вӑхӑтӗнче пулнӑ-ха. Кайран халӑх турттармалли йӗркесем ансатланнӑ. Халӗ вара ҫӗнӗрен ҫирӗплетес тӗллевлӗ. Транспорт министерстви ӗҫ паракан организацисене руль умне экзамен тытса квалификаци илнисене анчах лартма сӗнет. Тӗрӗслев витӗр тухайманнисене ӗҫрен хӑтармалла. Раҫҫей Патшалӑх Думи каникулта. Анчах та ку депутатсем ахаль ларнине пӗлтермест. Халӗ вӗсем хӑйсем суйланнӑ регионсенче ӗҫлеҫҫӗ. Чӑваш Республикин депутачӗсемпе республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Чӑн малтан вӑл Чӑваш парламенчӗн ертӳҫин ҫумӗ тата Единая Россия партин регионти уйрӑмӗн секретарӗ пулнӑ Николай Малова Раҫҫей Федерацийӗн Патшалӑх Думин ҫутҫанталӑк пурлӑхӗпе экологи комитетне кӗнӗ ятпа саламларӗ. Экологи ҫулталӑкӗнче тавралӑха упрас проектсем уйрӑмах тимлӗхре. Раҫҫей Патшалӑх Думин депутачӗ Леонид Черкесов ҫӗршыври регионсен ертӳҫисем Ҫӗнӗ Шупашкарти хытӑ каяшсене тирпейлекен полигон ӗҫ-хӗлӗпе паллашасшӑн пулнине пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин паха опытне ытти регионсем те ӑша хывасшӑн-мӗн. Суйлавҫӑсемпе куҫа-куҫӑн тӗл пулса калаҫни чылай ыйтӑвӑн хуравне тупма пулӑшать. Михаил Игнатьев депутатсене республика шӑпишӗн пӗлтерӗшлӗ ыйтусене вӑхӑтра татса пама пултарнӑшӑн тав турӗ. Шупашкар администрацийӗн сайчӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, тӗп хулари нумай пулмасть хута янӑ Мускав кӗперӗ ҫинче асфальт сиенленнӗ. Ҫыхӑнупа тивӗҫтерекен организаци кунта пӑрӑхсем хунӑ иккен. Строительсем ӗҫ йӗркине пӑхӑнманран кӑлтӑксем сиксе тухнӑ та. Ҫавна май ҫулӑн пӗр лаптӑкӗ хӑпарса тухнӑ. Кӗпер ҫинче ӗҫлекен компани хӑйӗн ӑшне йышӑннӑ, кӑлтӑксене эрне вӗҫӗччен юсама шантарнӑ. Пӗчӗк ялӑн пысӑк хуйӑх. Хальлӗхе вӑл пулман-ха, анчах часах ҫитме пултарать. Муркаш районӗнчи Хуракасси ял ҫыннисене ытти халӑхпа ҫыхӑнтаракан кӗпер ҫулсерен арканса пырать. Мухтав орденӗн тулли кавалерӗ Александр Быков ҫуралса ӳснӗ Хуракасси ялӗнче пурӗ те 28 кил. Кунта газ кӗртнӗ, анчах та шыв пӑрӑхӗсене тӑсса ҫитереймен. Ҫавӑнпа та юрӑхсӑра тухнӑ кивелсе кайнӑ кӗпер урлӑ шыв турттарма ваттин те, вӗттин те каҫса ҫӳреме тивет. Хӑй вӑхӑтӗнче «Ирӗклӗх» колхоз пуҫарулӑхӗпе тытӑнса тӑнӑ каҫма урлӑ пысӑк тиевлӗ машинӑсем тыр-пул та турттарнӑ. Кӗпере тума пулатех, тесе ӗнентереҫҫӗ вырӑнти пуҫлӑхсем. 2014 ҫултах ҫак ыйтӑва Ҫутҫанталӑк министерстви урлӑ татса пама хӑтланнӑ. Муркаш юханшывӗн ҫулне улӑштарса кӗпер хывмалли проект та хатӗрленӗ. Анчах республика программине кӗрсе ӗлкӗреймен. Вара 2016 ҫулхи кӑрлач уйӑхӗнчен ӗҫлесе кайнӑ ялсенчи ҫулсене йӗркелемелли ҫӗнӗ программӑна кӗме тӗв тунӑ. Муркаш районӗнчи Хуракасси ялӗнчи лару-тӑрӑва эпир сӑнасах тӑрӑпӑр, унти улшӑнусене сире те пӗлтерӗпӗр. Кӗперсен ыйтӑвӗ нумай ҫӗрте ҫивӗч пулни Михаил Игнатьев ҫынсене харпӑр хӑй ыйтӑвӗпе йышӑннӑ чухне те аван палӑрчӗ. Вырӑнти пуҫлӑхсенчен хурав кӗтсе илеймесен республика пуҫлӑхӗ патнех ҫитме тивет. Канаш районӗнчи Шаккӑлта пурӑнакансене 2005 ҫултанпах пӗр ыйту пӑшӑрхантарать. Вӑта шывӗ урлӑ выртакан кӗпер юрӑхсӑра тухнӑ. Ун тӑрӑх ҫӳреме май килменрен 21 килти 63 ҫыннӑн ҫурт-йӗре тирпейлесе ҫӗнетес ӗмӗт те пӑчланать. Ҫитменнине, ишӗлсе пыракан ҫыран ҫумӗнчи ҫурт хуҫисем малашне кунта пурӑнас ыйту ҫулсеренех ҫивӗчленнине туяҫҫӗ. Халӗ эпир пӗчӗк пешеходный переход тунӑ та ҫавӑнтан каҫкаласа ҫӳреҫҫӗ. Масарсем ҫине, мӗнсем ҫине кайма Юмансар ялӗ пур, питӗ Канаш урлӑ ҫавра кайса ҫавӑн пек кайма тивет. Тавра пулать. Тавра пӗр 60 километра та кайса ларать. Кунта кашни ҫул то 3 метр, то 2 метр. Кӑҫал тата нумай ҫумӑр ҫунӑ пирки кӑҫал тата нумайтарах ҫисе кайнӑ, да? Аха, ҫавӑнта Иванов хуҫалӑхӑн уже пахчи пӗтӗмпех кайнӑ, пӳрчӗсем патне ҫитет уже, мунчи патне ҫитнӗ. Проект 7 миллион, чӑнахах та, пире федеральный бюджетран пӑртак укҫа памалла тоже, республика бюджетӗнче укҫа хурсассӑн, кӑҫал торги, халех ӗнтӗ бюджет укҫи, пирӗн торги тумалла. Вӑл пулма пултарать 2018 ҫулӗнче кӗркунне ҫитиччен. Тепӗр ҫивӗч ыйту Вӑрнар районӗнчен. Пилӗк ача амӑшне хӑйсен вӑйӗпе хӑпартнӑ килӗнче тӑвӑр пулни кулянтарать. Ҫӗннине купалама пулӑшу илмешкӗн черетре тахҫанах тӑрать ун ҫемйи. Анчах вӑл хӑҫан ҫитессин уҫҫи-хуппи паллӑ мар. Заявленисене Вурнарский поселенине ҫырнӑ. Мӗнле ҫунтарсан влаҫ начальникӗсем? Черет ҫитсен лартса паратпӑр теҫ. Пирӗн йышӑннӑ программӑсем тӑрӑх эпир пулӑшатпӑр, пирӗн вӑл тивӗҫ. Ҫавӑнпа та кунта иккӗленмелле мар, кулянмалла мар. Тӗп ыйтӑвӗ ҫак вот подрядчик Владимир Анатольевич йӗркеллӗ саккунпа килӗшӳллӗн тухса пӗтерет-ки, вӑлах тума пултарать. Саккунпа килӗшӳллӗн калаҫ пулсассӑн ҫывӑх тӑванӗ бюджет укҫипе тума пултараймасть тесе вара иккӗмӗш подрядчик, Юман подрядчик вылясене тума пуҫлать ҫав ҫурта и йӗркеллӗ туса пӗтерсе крышайне лартса ӑшӑ парса пурӑнмасем пуҫлама пулать. Тӑвай районӗн тӗп сыватмӑшӗнче УЗИ аппарачӗ ҫук пирки халӑха тӗрӗсленме Шупашкара ӑсатма тивет иккен. Екатерина Степанова хускатнӑ ыйтӑва Ҫӗнӗ ҫулччен татса паратпӑрах терӗ Михаил Игнатьев. Ҫавӑн пекех Муркаш районӗнчи Никольский ячӗллӗ шкул спортзалне санитари тӗлӗшӗнчен йӗркелеме шантарчӗ. Чӑваш Енре тӑватӑ кадет шкулӗ тата ҫӗрте тӑватӑ кадет класӗ. Вӗсенче пӗтӗмпе 4000 ача пӗлӳ пухать. Малашне тата та ытларах пулма пултарать. Ҫитес вӗренӳ ҫулӗнчен пуҫласа Шупашкарти трактор тӑвакансен керменӗ хыҫӗнче Атӑлҫири кадетсен корпусне хӑпартма пикеннӗ. Ҫак ӗҫе ятарлӑ сӑнав ушкӑнӗ асӑрхаса тӑрать. Яваплӑхӗ калама ҫук пысӑккине кура ӑна республика ертӳҫи хӑй ертсе пырать. 2013 ҫулта тапраннӑ Кадетство проект тӑрӑх Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи кашни регионтах кадет корпусӗ пулмалла тесе йышӑннӑ. Тутар, Пушкӑрт, Чулхула, Удмурт ҫӗрӗсем ҫинче пур вӗсем. Черетре Чӑваш Ен. Пирӗн ентеше Совет Союзӗн Геройне Александр Кочетова чысласа иртнӗ ӗмӗрӗн 30-мӗш ҫулӗсенче хӑпартнӑ кадет шкулӗ пур-ха. Анчах кивелсе пыракан ҫурт-йӗрте ялсемпе хуласенчи ҫирӗп сывлӑхлӑ тарӑн пӗлӳ илме ӑнтӑлакан 400 ачана вырнаҫтарма ҫук. Ҫӗршыва юрӑхлӑ офицерсене хатӗрлемешкӗн тӑватӑ ҫуртран тӑракан корпус купалама палӑртнӑ. Аякран килнӗ ачасене выртса тӑмалӑх, апатланмалӑх, вӗренмелӗх тата спорт валли пӳлӗмсенчен тӑрать вӑл. Кунсӑр пуҫне ҫуллахи вӑхӑтра футболла, унтах хӗлле хоккейла выляма май паракан лапам вырнаҫмалла. Пиллӗкмӗш класран пуҫласа йышӑнма пултаракан кадет корпусне хӑпартмашкӑн патшалӑха усламҫӑсем те самай пысӑк тӳпе хываҫҫӗ. Ҫитес ҫултан Чӑваш Енре халӑха тивӗҫ, ҫӗршыва юравлӑ пулас офицерсем ҫитӗнтерекен шкул хута кайӗ. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Александр Петров. Республикӑра ҫӗршыв шайӗнчи проектсем чылай пурнӑҫланаҫҫӗ. Ҫӗрпӳ хулин Кӑнтӑр микрорайонӗнчи ҫӗнӗ шкул та федераци программипе ҫӗкленет. Кунти ӗҫсене графикпе кӑҫалхи раштав уйӑхӗнче вӗҫлемелле. Шкула Ҫӗрпӳри 8-мӗш ПМК компани хӑпартать. Строительсем вӗрентӳ ҫурчӗсем тӑвас енӗпе нумай ҫул ӗҫлеҫҫӗ. Ҫак микрорайонтах вӗсем хӑпартнӑ ача сачӗ пур. Пулас шкула виҫӗ хутлӑ тума палӑртнӑ. Унта пине яхӑн вӗрентекен ӑс пухӗ. Ҫӗрпӳ хулин кӑнтӑр енӗ питӗ вӑйлӑ аталанса пырать. Паллах, нумай ачаллӑ ҫемьесем те кунта йышлансах пыраҫҫӗ. Ҫӗрпӳ район администрацийӗн пуҫлӑхӗ ҫумӗ Алла Волчкова каланӑ тӑрӑх, ҫӗнӗ шкул уҫсан халиччен икӗ сменӑпа ӗҫлекен икӗ шкулта та лару-тӑру ҫӑмӑлланӗ. Ҫӗнӗ шкул хӑйне евӗр пулӗ. Кунта аслӑ класра вӗренекенсен хӑйсен уйрӑм блок, кӗҫӗн класра вӗренекенсен хӑйсен. Унсӑр пуҫне вӗсен пӗрле хутшӑнмалли вырӑн та пулать. Ачасен сывлӑхне ҫирӗплетме ҫумрах стадион туса лартӗҫ. Унта футбол, волейбол, баскетбол вылямалли лапамсем пулӗҫ. Чупакансем валли ятарлӑ ҫулсем хывӗҫ. Хальхи стройка ӗҫӗсем ҫанталӑка пула кӑштах тӑсӑлнӑ. Анчах та строительсем пур ӗҫе те вӑхӑтра вӗҫлеме шантараҫҫӗ. Кладка первый этажӑн пырать, хурса пырать, пӗтсе пырать ӗнтӗ. Халь плита витсе пыратпӑр. И пуҫланӑ кладкине иккӗмӗш этажӗнче коммуникацисене пӗтӗм подводить тунӑ, канализаци, водопровод, тунӑ гараж, ик автобус валли тӑрӑшатпӑр ҫӗнӗ ҫул валли туса пӗтерме шкула. Шкул ӗҫӗ-хӗлӗпе ҫыхӑннӑ ыйтусем, шел пулин те, яланах уҫӑмлӑ мар иккен. Пирӗн редакцие Муркаш районӗнчи Кашмаш ҫыннисем темиҫе те шӑнкӑравларӗҫ. Вӗсене тӑван шкулӑн шӑпи пӑшӑрхантарать. Роспотребнадзор йӗркеленӗ тӗрӗслев хыҫҫӑн ӑна кӑҫалтан уҫма юрамасть тесе йышӑннӑ. Шкул ачисен аптӑраса ӳкнӗ ашшӗ-амӑшӗпе тата вӗрентӳ ӗҫӗнчи яваплӑ ҫынсемпе пирӗн корреспондент Мальвина Петрова курса калаҫрӗ. Муркашри пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ Раҫҫейри ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх 200 шкул шутне кӗнӗ. Кунта профильлӗ вӗрентӳ йӗркеленӗ. Кадетсен класӗнче пӗлӳ пухакансем вара ҫӗршыври ӑмӑртусенче ҫине-ҫине ҫӗнтереҫҫӗ. Халӑха юрӑхлӑ офицерсене ҫитӗнтерме ӗмӗтленекен ашшӗ-амӑшӗ хӑйӗн ачи-пӑчине таврари 59 ялтан турттарать. Кӑҫал кунта 905 ача вӗренмелле. Муркаш шкулӗ лӑк тулли пулнине прокуратура та асӑрхамасӑр юлман. Санитарный правилӑсемпе эпир 785 ача анчах йышӑнма тивӗҫлӗ. Ҫавӑнпа та ҫак вӗренӳ ҫулӗнче эпир иккӗмӗш сменӑна куҫасшӑн. Ку йывӑрлӑхсене пире сахал мар кӳрет. Ҫав вӑхӑтрах автобуссене турттармалла ачасене ялсенчен. Ҫимелле столовӑйӗнче тоже малаштармалла. Ҫав вӑхӑтрах дополнительное образованиепе тоже ачасене ҫивӗчтерме тӑрӑшмалла. Ҫав вӑхӑтрах каласа хӑварасшӑн ӗнтӗ, Кашмаш шкулӗнчен инҫех мар Ҫатра шкулӗ пур. Чӑнах та пур. 1991 ҫулта хӑпартнӑскер. Ҫӗнӗ Санпин тӑрӑх 225 ача вырнаҫтармалӑх чул ҫурт. Халӗ кунта 158 ача вӗренет. Тепӗр 80 хушас пулсан каллех ытлашши пулса тухать. Апла пулин те. Кашмаш пирки каласан, конечно, вӗсен, эп ӑнланатӑп, вӗсем пӑшӑрханнине ӗнтӗ. Вӗсен ҫуртне ӗнтӗ 2023 ҫулта туса лартма планировать тӑваҫҫӗ ӗнтӗ. Ну, унччен калӑпӑр ӗнтӗ, кам килес пулсассӑн пирӗн пата, эпир пӗр ачине те каялла тавӑрса ямӑпӑр, вӗсене йышӑнӑпӑр хамӑр пата. Кашмаш тата Ҫатракасси пӗр ял тӑрӑхнех кӗреҫҫӗ. Вӗсем пӗр-пӗринчен аякра вырнаҫман. Ҫавӑнпа та ҫак тӑкӑрлӑкран пуҫласа 3 ҫухрӑмра вырнаҫнӑ Муркаш шкулне кайма кӑмӑл туман Кашмаш ачисене ман хыҫри икӗ хутлӑ Ҫатракасси шкулне вӗренме кайма сӗнеҫҫӗ. Анчах та кашмашсем унта кайма ҫунсах тӑмаҫҫӗ. Вӗсен хӑйсен сӑлтавӗсем пур иккен. Пӗрремӗшӗ вырӑнти ҫынсем каланӑ тӑрӑх, икӗ ял ӗлӗк-авалтанпах килӗштерсе пурӑнмасть. Ачасем пирки сӑмах пынӑ чух кун пирки манма тӑрӑшсан та урӑххи ҫул хуплать. Ҫатрана каяс тесен унта асфальчӗ тӳрӗ мар, куккӑрмак, аварисем питӗ нумай пулаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен кушак пуҫӗ теҫҫӗ унта. Ҫак кушак пуҫӗнче ялӗнчи ачисем пирӗн пата Кашмаша килеҫҫӗ. Ҫав япӑх ҫулпа утас мар тесе, аварирен хӑраса. Ҫырма урлӑ каҫ та шкул картишне кӗр. Ҫак йӗркепе 80 ҫула яхӑн темиҫе ӑру такӑрлатнӑ вӑрман хутлӑхӗнчи шкул сукмакне. Ӑна ҫерем пусса илме пултарасси кунти 13 вӗрентекене паллах пӑшӑрхантарать. Унтан та ытла Кашмаш ял халӑхӗ ырӑран ырӑ шырама васкамасть. Шкула сыхласа хӑварасшӑн. Асли иккӗшӗ лайӑх пӗлӳ илсе тухса кайнӑ, виҫҫӗшӗ вӑталӑххисем ҫакӑнтах ҫӳреҫҫӗ. Кӗҫӗнни йӗкӗрешсем ҫакӑнтах ҫӳреме ӗмӗтленӗ пӗрепӗр. Школе не позволяет. Ман тӑваттӑмӗш ача ҫуратать эпӗ. Ман пӗчӗк ачине пӗр класа ярас килмест Муркаш шкулне. Унта ачисем пӗрре нумай. Ачисем туни илеймеҫҫӗ нумай ачапала. Пирӗн ялта нумай ачаллӑ ҫемьесем питӗ нумай. Камӑн 3, камӑн 4, камӑн 5, 7-лисем те пур. Пысӑк школсене ярсассӑн укҫа-тенкӗ питӗ нумай тухса каять ҫав ачасене тытса тӑрмашкӑн. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн шкулта, Кашмаш шкулӗнче, хамӑрӑн приусадебный участок пур. Унта эпир пахча ҫимӗҫсене веҫех хамӑр туса илетпӗр. Ҫамрӑкланса пыракан Кашмашра халӗ пин ытла ҫын пурӑнать. Ҫамрӑк специалистсемпе танах виҫҫӗмӗш ачашӑн ҫӗр илсе ҫурт-йӗр ҫавӑракансем йышлӑ. Халӑхпа пӗр хуранра вӗрекен пуҫлӑхсен тӳпи пур кунта. Ҫакӑнта демографи хӑпартӑр тесе, ҫак шкула сыхласа хӑварас тесен те тата пурӑнма Муркашран инҫе мар кунта, мӗнле калас, привлекательный вырӑн кунта. В любом случае привлекать кунта куратӑр, ҫамрӑксем те нумай, ачасем те нумай. Вӗсен шучӗ халь паянхи кун ҫуралнисемпе тусан чаксах каймасть. Ҫыр участоксем валеҫетпӗр. Унта шанатпӑр, ҫакӑнта премӗрте Ҫатракасси тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ҫанта ҫыр участоксем илсе, вӗсем ҫантах пурӑнаҫҫӗ, строить тӑваҫҫӗ тата ачасем ҫуралсассӑн ку шкула ҫӳремешкӗн ҫавӑн пек мӗн пулать пуль тесе. Ҫакна шансах ӗнтӗ 2023 ҫулта хӑпартма палӑртнӑ ҫӗнӗ шкул проектне 2018 ҫула куҫарма ыйтнӑ вырӑнти пуҫлӑхсем. Унччен вара Роспотребнадзор палӑртнӑ кӑлтӑксене ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗччен юсаса ӗлкӗресшӗн. Хакӗ 9 миллион та 200 пин тенкӗ. Тупса ӗлкӗреймесен пӗр хурав. Ачасене турттарма ҫак шкулсене автобуссем паратпӑр. Мӗн чухлӗ кирлӗ, ҫавӑн чухлӗ автобуссем паратпӑр. Кив йывӑҫран тунӑ ҫурта кӗме юрамасть. Унта урайсем те тикӗс мар, унта спорт площадкисем те унта тикӗс мар, унта паллах, илемлӗ вырӑнта, курӑкнӑ йӗри-тавра, унта тӑрӑшуллӑ ҫынсем пурӑнаҫҫӗ, анчах та пирӗн хальхи вӑхӑта ӑнланса, хальхи условисем мӗнле пулмаллине ӑнланса эпир ҫакӑн пек сӗнӳ турӑмӑр. Саккун ҫирӗп йӗркене юратать. Ун кӑшӑлне вырнаҫман пӑшӑрханупа иккӗленӳсене вара вӑхӑт кӑна татса пама пултарать. Эрне кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Арен Аговелян. Мӗн вӑл бизнес-проект? Услам тӑвас ӗҫе мӗнрен пуҫламалла? Халӗ ҫак вӑрттӑнлӑхсене ача-пӑча лагерӗнче канакансем те пӗлеҫҫӗ. Пулас усламҫӑсемпе тата ташӑ ӑстисемпе Татьяна Раевская корреспондент курса калаҫрӗ. Пулас ташӑ ӑстисем хӑйсен пултарулӑхне вӑрманти юмахра туптаҫҫӗ. Санаторире вӗсем валли ятарлӑ смена ӗҫлет. Ҫуллахи ташӑ лагерьне Раҫҫейӗн 9 регионӗнчен 300 ытла спортсмен килсе ҫитнӗ. Вӗсенчен кашниех канать ҫеҫ мар, кунсерен хӑйсен ӑсталӑхне те туптать. Ку ӗҫре вара вӗсене пулӑшса пыраканӗсем пур. Здесь на площадке вы сможете увидеть. Кунта эсир Раҫҫей спорт чемпионачӗсене те, тӗнче чемпионӗсене те курма пултаратӑр. Ҫавӑн пекех паллӑ тренерсем те вӗсем пирӗн спортсменсем валли ӑсталӑх класӗсем ирттереҫҫӗ. Мастер-класс. Спортсменсен апачӗ те лагерьте хӑйне евӗрлӗ тутлӑ кӑна мар вӑл, усӑллӑ та. Кунне ачасем 5 хутчен ҫиеҫҫӗ. Тӗрлӗ регионсенчен килсе ҫитнӗ ачасем пӗлтернӗ тӑрӑх, вӗсене кунта питӗ килӗшет. Лесная сказка санатори Муркаш районӗнчи Шомик ял тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ. Ҫулсерен вӑл 3500 ытла ачана йышӑнать. Пӗчӗккисен сывлӑхне ҫирӗплетме кунта мӗнпур майсем йӗркеленӗ. Санаторире сиплӗ пылчӑк та, сывлӑшпа сиплекен пӳлӗмсем те ӗҫлеҫҫӗ. Солнышко лагерьте вара ачасем бизнес-проектсем ҫырма вӗренеҫҫӗ, экономика вӑрттӑнлӑхӗсене ӑша хываҫҫӗ. Кунта пулас усламҫӑсен профиль смени ӗҫлет. Кунсерен ҫиччӗмӗшӗнчен пуҫласа вунпӗрмӗш класа ҫӳрекен ачасем тӗрлӗ проектсем ҫыраҫҫӗ, хӑйсен ӗҫӗсемпе паллаштараҫҫӗ. Халӗ тӗслӗхрен вӗсем кану вырӑнӗсемпе ҫыхӑннӑ турист маршручӗсем йӗркелеҫҫӗ. Чи ӑнӑҫлӑ проектсем пурнӑҫа кӗме те пултараҫҫӗ, кун валли грант илме ачасен пӗтӗм майсем пур. Ҫуллахи усламҫӑсен шкулӗнче пурӗ 85 ача канать. Республика Пуҫлӑхӗ лагерьсен ӗҫӗпе кӑмӑллӑ юлчӗ. Ҫамрӑклах пулас професси пирки шухӑшлани ырӑ юхӑм пулнине асӑнчӗ вӑл. Пӗтӗмпе вара республикӑра ачасен канӑвне тата сывлӑхне ҫирӗплетес тӗллевпе кӑҫал 465 лагерь ӗҫлет. Вӑл шута санаторисем, ӗҫпе кану, хула тулашӗнчи тата шкул ҫумӗнчи лагерьсем кӗреҫҫӗ. Кӑҫал вӗсенче 100 000 ытла ача кайнӑ. Ҫуллахи кану кунӗсене кашни ача тӗрлӗрен ирттерме кӑмӑллать. Пӗри ялта, тепри тинӗс хӗррине ҫитет, виҫҫӗмӗшӗ телевизор е компьютер умӗнче вӑхӑт ирттерет. Ачасен ҫуллахи канӑвӗ усӑллӑ пултӑр тесе Русгидро компани энергетика шкулӗ йӗркеленӗ. Унта ҫӳрекен ачасем хӑйӗн пуласлӑхне энергетикӑпа ҫыхӑнтарасшӑн. Пирӗн республикӑра ку вӗренӳ проекчӗ пӗрремӗш хут иртет. Раҫҫей шайӗнче вара ҫиччӗмӗш ҫул. Икӗ эрнене пыракан вӗрентӗве Раҫҫейри 15 регионтан 32 пултаруллӑ шкул ачи хутшӑнать. Ку шкул пирки эп хамӑрӑн шкулти энергокласс урлӑ пӗлтӗм. Ку энергошкулта эпӗ аталанас тӗллевпе килтӗм. Ку шкулта икӗ эрне хушшинче пухнӑ пӗлӳсем мана пуласлӑхра пулӑшассине шанатӑп. Ачасемпе Шупашкартан тата Мускавран килнӗ чи лайӑх специалистсемпе вӗрентекенсем ӗҫлӗҫ. Математика, физика, робототехника тата ытти предметсемпе тарӑн вӗренӳ курсӗсем ирттерӗҫ. У нас школа. Ку шкула эпир РусГидрон тӗрлӗ объекчӗсене ирттеретпӗр. Пирӗн вӗренӳ шкулӗсем, тӗслӗхрен, Саяно-Сушински тата Верхневолжски ГЭСӗсенче иртнӗ. Пӗлӳ илнӗ тапхӑр ачасемшӗн савӑнӑҫлӑ та усӑллӑ пулӗ. Ку вӗсен пуласлӑхӗшӗн те, вӗсен аталанӑвӗшӗн те питӗ пӗлтерӗшлӗ. Чӑваш Республикин вӗренӳ тата ҫамрӑксен политикин министрӗ Юрий Исаев ачасене ӑнӑҫу тата ҫитӗнӳсем сунчӗ. Шупашкарти Ҫӗнӗ хула микрорайонта ачасем валли канмалли ятарлӑ лапам тӑваҫҫӗ. Унта сывлӑх енчен хавшакрах тата сусӑр ачасем пӗр чӑрмавсӑр выляса савӑнма пултарӗҫ. Юмахри тӗлӗнтермӗш хулана илсе кӗрекен ҫула ку вӑл асамлӑх, ыркӑмӑллӑх фончӗ пулӑшнипе уҫӗҫ. Ачалӑх чи телейлӗ самана. Анчах шел пулин те кашниех ҫак самантпа савӑнса ӳсеймест. Сывлӑх енчи хавшакрах ачасем пуринпе те пӗртан выляма пултараймаҫҫӗ. Хуласенчи ача-пӑча лапамӗсем ҫавнашкал ачасене тивӗҫтермеҫҫӗ. Тепӗр ҫын пулӑшмасан унти чуччусем ҫине те ярӑнаймӑн. Сусӑр ачасен выляса чупса ҫӳрекенсене ӑмсанса ларма тивет. Шупашкарта малашне вӗсем валли ятарлӑ вырӑн пулӗ. Во многих городах Пысӑк хуласенче пурӑнакан ҫынсем ҫакнашкал лапамсем уҫасси пирки килӗшеҫҫӗ. Ку вӗсемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Наталья Васильевна каланӑ тӑрӑх, Шупашкар пек пысӑк хулара ҫакнашкал лапамсем вуннӑран кая пулмалла мар. Пӗрне тумашкӑн 2 миллион тенкӗ укҫа кирлӗ. Тӑкаксене саплаштарма спонсорсем пулӑшаҫҫӗ. Ыркӑмӑллӑх фондне пулӑшма хатӗр кашни ҫыннах хапӑл тӑваҫҫӗ кунта. Хутшӑнас тесен Лакрей вӑрманӗнче вырнаҫнӑ ыркӑмӑллӑх фондӗнче волонтерсенчен ҫӗртенкӗлӗх кирпӗч туянса ӑна сӑрӑсемпе илемлетес пулать. Унпа сӑн ӳкерттермелле те «Изумрудный город 21» текен хештегпа социаллӑ тетеле вырнаҫтармалла. Кирпӗчне вара ача-пӑча лапамӗ тунӑ ҫӗре ярӗҫ. Хальлӗхе акцие хутшӑнакансем 600 ытла кирпӗч илемлетнӗ. Хастарҫӑсен йышӗнче Петровсен ҫемйи те. Благотворительный фонд ӗҫӗсене интересленетпӗр. Пур ҫӗртре те акцисем ирттернӗ ҫӗре кайма тӑрӑшатпӑр, пулӑшма тӑрӑшатпӑр ачасемпе пӗрле. Вӗсене питӗ килӗшрӗ. Халӗ малалла та вӗсем пӑхса тӑраҫҫӗ. Кайран мӗн пулать, ӑҫта пулать, уже интересно вӗсене. Сусӑр ачасем валли тӑвакан пӗрремӗш лапама Шупашкар хулин ҫуралнӑ кунӗ тӗлне уҫма палӑртнӑ. Ырӑ ҫынсен шухӑш-ӗмӗтӗнчи ытти лапамсене пурнӑҫа кӗртесси вара пирӗнтен те нумай килет. Утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа чирлесе ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен хута электронлӑ майпа илме пулать. Пациентсем кун пирки мӗн шутлаҫҫӗ? Сиплев учрежденийӗсем электронлӑ больничнӑй ҫине куҫма хатӗр-и? Ыйтусене пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗпчерӗ. Вӗсене ҫухатма та, юрӑхсӑра кӑларма та, евӗрлеме те май ҫук. Электронлӑ больничнӑйпе ҫыхӑннӑ мӗнпур информаци кӗске вӑхӑтра онлайн мелӗпе ӗҫпе тивӗҫтерекен патне тата социаллӑ страховани фондне ҫитет. Пӗрремӗш июльтен Раҫҫей Федераци законне хушӑвӗпе пӗтӗм Чӑваш Республикинчи медицина учрежденийӗсем больничнӑйсене электронный мелпе пама пуҫларӑмӑр. Пирӗн пӗтӗм больницӑсем хатӗр, врачсене эпир ку енӗпе мӗнле ӗҫлемеллине вӗрентрӗмӗр. Электронный цифровой подписӗсен пурин те пур паян. Васкавлӑ пулӑшу паракан медицина учрежденинче тӑрӑшакансем ҫӗнӗлӗхе ырлаҫҫӗ. Чи пахи чирлекенсене сиплеме вӑхӑт ытларах пулать теҫҫӗ вӗсем. Текех хутсем ҫырмалла мар, пӗтӗм ӗҫ компьютер урлӑ пурнӑҫланать. Пациентсем те текех черетре тӑрса нушаланмаҫҫӗ. Пирӗн больница ҫын вӑхӑтлӑха ӗҫлеменнине ӗнентерекен хута электронлӑ мелпе пама пуҫларӗ. Чирлекен ҫын хӑй йышӑнать, мӗнле майпа хута илмелле – электроннӑй мелпе е ӗлӗкхи пек хутпа. Вӑл килӗшсен эпир ӑна сывалнӑ хыҫҫӑн номер кӑна паратпӑр. Ҫак номера вӑл ӗҫре кӑтартать. Асӑннӑ номере ҫухатсан та хӑраса ӳкмелле мар. Вӑл пӗрлӗхлӗ информаци тетелӗнче упранса юлать. Шупашкарти чылай предприяти электронлӑ больничнӑй ҫине куҫма ӗлкӗрнӗ. Вӑл шутра Элара пӗрлешӳ те. Ну вот, как раньше было и... Больничный илме малтанах черет тӑмаллаччӗ пичет ларттарма. Унтан ҫак хута ӗҫе ҫитермелле пулсан халӗ самай ҫӑмӑлтарах. Тухтӑр патне ҫеҫ каймалла. Ҫавӑнпа та ку питӗ меллӗ. Чирленӗрен ӗҫе тухайманнине ҫирӗплетекен электронлӑ документпа хальлӗхе ҫӗре яхӑн ҫын усӑ курнӑ. Ытларах пайӗ Шупашкарта пурӑнакансем. Республикӑри районсемпе хуласенче ҫӑмӑллатнӑ меслет хӑҫан туллин ӗҫлесе каясси вырӑнти предприятисемпе организацисен пуҫарулӑхӗнчен килет. Сӑртлӑ-тулӑ ҫул тикӗссинчен чылай кӑсӑкрах, теҫҫӗ маунтинбайк спорт ӑмӑртӑвне хутшӑнакансем. Кӑна вара вӗсем Шупашкар 500 ҫуллӑх паркӗнче кӑтартса ӗнентерчӗҫ. Ӑмӑрту кунӗнче унта пирӗн корреспондент Кристина Адюкова та пулчӗ. Маунтинбайк, урӑхла каласан сӑртсем тӑрӑх ярӑнмалли велосипед ӑмӑртӑвӗ Чӑваш Енре 20 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Ку спорта ачасене мӗн пӗчӗкренех хатӗрленме пуҫлаҫҫӗ. Анчах та пурте чӑтаймаҫҫӗ йывӑрлӑха. Виктория Савельева вара ун йышши мар. Чӑваш Республикинчи велосипед ӑмӑртӑвӗнче мала тухни те ҫирӗплетет ҫакна. Эпӗ велосипедпа ярма пуҫланӑ 12 ҫултанпа. И халь уже велосипедпа ярнатӑп улттӑмӗш ҫул. Ну, мана ялти тренер калани мана питӗ килӗшет велосипедпа ярӑнма. Эп ялта пӗчӗкренпе велосипедпа ярӑнса ҫӳренӗ. Пӗрремӗш старт мана йывӑр пулчӗ кӑҫал. Эп кӑҫал аслисемпе чупатӑп. Ну, пӗлтӗрхисемпе танлаштарсан, ну, кӑҫал йывӑртарах мана. Чӑвашра ну, пӗтӗм соревнованисенче ҫӗнтернӗ, кӑҫал чуть йывӑртарах ҫӗнтермешкӗн. Лавр Селиванов та Шупашкарти Олимп резервӗсен шкулӗнче ӑсталӑхне туптать. Вӑл спортра ултӑ ҫул ытла. Мӗн пӗчӗкрен физкультурӑпа вӗрентекен учитель унра вӑй-хӑват курнӑ. Спортӑн ҫак енне суйласа илнӗшӗн вӑл пӗрре те ӳкӗнмест. Ашшӗпе амӑшӗ вара ӑна яланах пулӑшса пыма тӑрӑшаҫҫӗ. Малтан мана физкультура учителӗ каларӗ заниматься тума. Эп ултӑ ҫул заниматься тӑвап. Патӑрьелӗнчен килнӗ кунта училище Олимпийского резервӑна. Стартран хӑпарма йывӑртарах, ҫавӑн пек сывлама ҫук, температура пысӑк. Аннӑ чухне ҫӑмӑлтарах ӗнтӗ. Тата мӗнле йывӑрлӑхсем пур? Стартран хускалса кайма ҫав йывӑр. Малтанхи вырӑн йышӑнмалла. Стартовый позици. Ку спорта суйласа илес тесессӗн ҫынра ӗҫченлӗх тата чӑтӑмлӑх пулмалла. Маунтинбайк чи йывӑр спортсенчен пӗри шутланса тӑрать. Ӗҫе юратман ҫыннӑн ку спортра малти вырӑн йышӑнма питӗ йывӑр, тесе ҫирӗплетрӗ аслӑ тренер Вячеслав Георгиев. Паллах, велосипедпа ярӑнакансем ялан хӑйсен умне тӗллев лартмалла. Тӗллев лартни вӗсене ҫӗнтерме пулӑшать. Паян вара пирӗн кунӗ ӑнӑҫлӑ пулчӗ, ҫумӑр ҫумарӗ. Техникинчен опыт нумайраххисем вара малти вырӑнсене йышӑнма пултарчӗҫ. Паллах, сӑрт ҫине велосипедпа хӑпарма ҫӑмӑл мар, анчах та чӑн-чӑн спортсменшӑн вӑл темех мар. Вӗсем мӗн пӗчӗкрен йывӑрлӑха парӑнтарма хӑнӑхнӑ. Спортсменсем хатӗрлекен училищӗре ӑсталӑх пухни вара аслӑ ӑмӑртусенче те мала тухма пулӑшӗ. Спортпа туслӑ пулни аслӑ шкула вӗренме кӗме те аванах пулӑшать. Ӗҫпе хӳтӗлеве хатӗр паллӑ пирки сӑмах пырать. Ылтӑн тӗслине тивӗҫнӗ ҫамрӑксене вӑл хушма баллсем парать. Кӑҫалхи ҫур ҫуллӑхра унашкал ылтӑн палла республикӑри 844 хӗрпе каччӑ тивӗҫнӗ. Кирлӗ пулсан вӗсенчен кашниех спорт министерствинчен ҫакна ҫирӗплетекен хут илсе Шупашкарти аслӑ вӗренӳ заведенийӗсене илсе ҫитерме пултарать. Ун тӑрӑх абитуриента Ульянов ячӗллӗ патшалӑх университечӗ калӑпӑр 5 балл, ял хуҫалӑх академийӗ 3 балл, Яковлев ячӗллӗ педагогика университечӗ 1 балл хушса парать. Кӑларӑм вӗҫӗнче тепӗр кӑсӑклӑ пулӑм ҫинчен пӗлтеретпӗр. Шупашкарти ӑшӑпа тата электричествӑпа тивӗҫтерекен иккӗмӗш станцийӗн кивелсе юрӑхсӑра тухнӑ мӑрйине 2016 ҫултах сӳтме пуҫланӑ. Нумаях пулмасть унта кӑйкӑр йӑвине асӑрханӑ. ТЭЦ ӗҫченӗсене кайӑксене ҫӑлса хӑварас шухӑш канӑҫ паман. Мӑрьене сӳтессине вӑхӑтлӑха чарса лартмах тивнӗ. Кунта ӗҫлекенсем апат шырама вӗҫсе кайнӑ ашшӗ-амӑшӗ чӗпписене пӗччен хӑварнӑ самантпа усӑ курнӑ. Кайӑксене ҫӑлас операци виҫӗ сехете тӑсӑлнӑ. 50 метр ҫӳллӗшӗнче вырнаҫнӑ йӑва патне ҫитме йывӑр пулнӑ пулин те кунта ӗҫлекенсем чӗпсене тӗрӗс-тӗкел ҫӗр ҫине антарма пултарнӑ. Ҫирӗпленеймен чӗпсене ашшӗ-амӑшӗ хӑвӑртрах туптӑр тесе юнашар вырнаҫнӑ икӗ хутлӑ ҫурт ҫине вырнаҫтарнӑ. Ырӑ кӑмӑллӑ та уҫӑ чунлӑ ҫынсем ҫӗр ҫинче нумай. Эсир те ҫавӑн йышшинчен пуль тетпӗр. Ҫакӑнпа кӑларӑма вӗҫлетпӗр те тепӗр эрнеччен сывпуллашатпӑр. Чипер юлӑр.